Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál husu governu atu fasilita eleitores iha kapitál Dili hodi desloka ba kada munisípiu atu tuir eleisaun. Tuir Sekretáriu Meza Parlamentu Nasionál, Deputada Lídia Norberta, ba jornalista sira Kinta ne'e katak, governu presiza fasilita eleitores sira ne'ebé hela iha kapitál Dili ba kada munisípiu hodi tuir eleisaun. Nia hateten alokasaun orsamentu prepara ba eleisaun ne'e iha tinan 2022 debate ona, espera katak alokasaun orsamentu ne'e bele kobre mós ba nesesidade ne'e. Reprezentante povu ne'e husu ba maluk sira karik viajen ho transporte rasik atu ba tuir eleisaun kada munisípiu tenke la'o ho kuidadu nune'e viajen ho di'ak. Ona foin daudaun, ikus de'it mak eleisaun prezidensiál, governu fó tulun ba maluk timoroan sira ne'ebé mak hela iha Dili, hodi nune'e bele desloka ba ida-ne'e moris fatin, hodi bele halo eleisaun. Ho nune'e mak ami fiar, ami esperansa katak governu bele kria nafatin kondisaun atu nune'e lori sira ba iha munisípiu. Tanba alokasaun orsamentu ba iha preparasaun ba eleisaun ne'e, 2022 ne'e ita debate tiha ona, ita diskute tiha ona kona-ba orsamentu 2023, i ami espera katak alokasaun orsamentu ne'e bele kobre mós ba nesesidade. Guilhermina Franco, STL News.